Będę czytał bardzo wolno, żeby można było to dokładnie bardzo przetłumaczyć. Tytuł: Wezwanie z Auschwitz dla świata. Bądź aktywny z ruchem życia, w cudzysłowie, i kreuj z nami lepszą przyszłość. Treść. W trakcie historii naszego świata dwoma najczęściej pogwałcanymi prawami człowieka były prawo do zdrowia i prawo do życia. Już w samym XX wieku ludzkość przeżyła dwie wojny światowe, prowadzone przede wszystkim w interesie wielkich korporacji. Wojny te kosztowały życie ponad 100 milionów ludzi. Spotykamy się tu dziś w Oświęcimiu, w miejscu znanym na całym świecie z powodu nieopisanego okrucieństwa skierowanego przeciw ludzkości, które rozegrało się w obozie koncentracyjnym Auschwitz-Birkenau. Fabryka śmierci, w cudzysłowie, była możliwa tylko ze względu na obecność IG Farben, który to koncern właśnie tu produkował materiały dla przemysłu chemicznego i farmaceutycznego. Dziś ponownie te same interesy zagrażają naszemu prawu do życia, ponieważ profity są ważniejsze niż nasze życie. Ten współczesny kartel chce zawładnąć naszym zdrowiem, żywnością, źródłami wody i produkcją energii. Kluczowym elementem strategii jest ograniczenie naszej wiedzy o alternatywach w tych dziedzinach. Jeżeli uda się im to osiągnąć i zwycięży kartel, wówczas ludzkość pozostanie pod dyktaturą kartelu przez następne pokolenia. Celem ruchu życia, w cudzysłowie, jest uwolnienie ludzkości z dyktatorskich planów zniewolenia świata przez kartel. Aby to osiągnąć, wspomagamy lokalne i regionalne inicjatywy o wolny dostęp do naturalnego zdrowia, naturalnej żywności, czystej wody i alternatywnych źródeł energii. Wspomagamy również wszystkie działania na rzecz takiego świata, w którym ta wiedza dostępna będzie dla każdego. Dlatego wspólnie z ocałymi z dużej litery z obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau i sojusznikami w cudzysłowie ruchu życia ponawiamy naszą obietnicę ochrony fundamentalnych praw człowieka, jak prawo do zdrowia, życia, naturalnej żywności, wody, do demokracji, aby stworzyć zdrowy świat pokoju i sprawiedliwości społecznej. W imieniu ruchu życia zapraszamy wszystkich do podjęcia działania, do pomocy w osiągnięciu celu budowy